Hayalimdeki robotun adı Bravo. Özellikleri çok güçlü. Benim canım sıkıldığı zaman oyun oynayabiliyorum onunla. Futbol oynayabiliyorum. Çok uzaktaki şeyleri görebiliyor. Çok güçlü. Benim yerime derse girebiliyor. Sınavlarımı yapabiliyor. Beyni aynı bir kütüphane gibi açılıp kapanabiliyor. İstediği zaman yemek yiyebiliyor. Şuradaki depolama yerlerine eşya yerleştirebiliyor. Dişleriyle çok büyük şeyleri görebiliyor. Kulakları çok iyi duyuyor. Ondan sonra çok uzun olduğu için çok yüksek yerlerde mesela çok çatıya topumuz kaçtığı zaman alabiliyor. Bitti hocam. Hayalimdeki robotun ismi kar robotu. Karları temizleyebiliyor. Onun dışında yemek yapabiliyor, konuşabiliyor ve taklit edebiliyor. Benim robotumun adı Transformers Prime. Özellikleri uçabilir, silah atabilir, sonra gözlerinden nazar atabilir. Benim hayalimdeki robotun ismi Robot 80. Robot 80 kazı çalışmalarında altın, kömür gibi madenleri kolay bulabiliyor. Kızılötesi görüşüyle bunu bulabiliyor. Ayrıca tünel açma, kazı çalışmaları, boru döşeme gibi zor işlerde de çalışabiliyor. Robot 80 Robot 80 küçük bir motorla karbondioksit salımını önlüyor. Merhaba arkadaşlar. Hayalimdeki robotumun adı Kıl Kuyruk. Oyun oynayabiliyor, uçabiliyor, şarkı söyleyebiliyor, yemek yiyebiliyor, konuşabiliyor, dışarı çıkabiliyor, yürüyebiliyor. Benim hayalimdeki robotun ismi Robo Canavar. Özellikleri uçabiliyor, temizlik yapabiliyor. Hayalimdeki robotun adı Transformers. Dişleri korkunç, böyle kesici olması, kulakları içine doğru çekik, gözleri daha büyük, kafası yuvarlak olması, gömlek giymesi, elinde kalem olması, ödevlerimi yapması, bıçak olması, meyveleri kesmesi, elinde mikser olması, yemekleri karıştırması, özellikleri hepsi yemek yapması, bacaklarının küçük olması. Benim hayalimdeki robotumun ismi Kıllımza. Özellikleri kedimin ismini koydum. Sevgi dağıtan bir robot. Benim hayalimdeki robot Abdülcabbar. Abdülcabbar'ın özellikleri: yemekleri kendi elleriyle yapar, herkese iştah dağıtır, gözlerinde kameralar vardır, herkes ona çok çabuk alışır, onu çok severler, çok sevimli bir robottur, antenleri kulaklarıdır. Hayalimdeki robotun ismi yardım robotu. Bize yardım edecek, derste, ödevde. Şuradaki yerleri yemekleri ısıtır. Sevgi robotu. Özellikleri yemek yedikçe çalışan, kendi dersleri kendi yapan, oyunlar kuran, icatlar yapan, bana da çok iyi ders bilgi veren, enerjiyi az kullanan. Benim robotumun adı da Sevgi robotu. Özellikleri benimle oynayan, yemek yapan, ders yapan, bana daha çok bilgi veren. Benim hayalimdeki motorun ismi Elektro. Özellikleri savaş robotu. Merhaba arkadaşlar. Hayalimdeki robotumun ismi Yaramaz Robot. Oyun oynayabiliyor, dışarı çıkabiliyor, müzik dinleyebiliyor, yemek yapabiliyor, anneme yardım edebiliyor. Hayalimdeki robotum böyle olacak. Şuraları düz, böyle bacakları var, ayakları böyle yuvarlak, böyle basıp şöyle çizgiler, bir de
Kolları da böyle. Şurasında eli var ama şurası sarı, çizgili ve hatta eliyle dönüşebiliyor. Bir de şöyle, burun delikleri ekleyecek ve göz. İşte hayalimdeki robotum bu.